amzer em eus lennet al levr skrivet gant Goulc'hen Kervella ha soñj em eus un istor 'm boa c'hoant da gontañ. Ur wech oa ar vamm-gozh dirak an nor azezet war ar bank hag e vod bihan a yoa engavet hag hemañ e oa e komañs ar skol e Brest evit bezañ medisin, mestal Kervella. Met hennezh pa vez ket e Brest a base e amzer e turiañ an douar hag e pourmen war bord ar mor evit klask traoù bet implijet gant an dud gwechall-gozh kwa, gwechall gwechall hein. Nebeut amzer en doa kavet ar bouc'hal mean. Setu an taol-se e oa engavet gant ar mean round hag eo lavaret d'e vamm-gozh, o mamm-gozh, homañ paria, on kontant da bariañ deus servichet d'an dud gwechall kwa, evit malañ ar gwinizh peotramant ar c'her hag ar segal. An anv me zo vont da lavaret dit istor ar mean, mean e vez lavaret, hein, mean-se. Hein. Honnezh, ar mean ront-se gant an toull e-kreiz, an dra a servije deomp pa 'z eemp da trouc'hañ bizhin. Hag e pelec'h 'peus kavet ar mean-se? Mat, aze 'm eus kavet ni war ur c'hleuz park an ti, oa bet kresket an node, setu en ur toullañ eus kavet ar mean-se. Met me zo vont da gontañ din istor ar mean-se. Peogwir bremañ c'hellan kontañ ni peogwir da zad-kozh a zo marv ugent vloaz zo dija ha me zo tost-tost ivez da vont kuit. Setu mont a ran da gontañ dit istor ar mean-se. Poan yaouank n'eo ket mestal bremañ ket me goulennet digant ar re yaouank gant piv o doa c'hoant dimeziñ va zad ha zad hag an tad da zad-kozh o doa graet an afer un tammig a-raok an hañv hag deiz ar friko a vije an sadorn diwezhañ a miz Du. Oa bet un dra da lavaret ya. Setu fin an hañv oa bet e Plougerne ar fest bras hag oa bet koursoù kezeg, koursoù gant ar bigi, chachal war ar gordenn hag oa bet ur bern tud hag oa evet ivez ur bern gwin. Setu din an noz me oa va soñj mont da welet va mignon peogwir bremañ oa deuet da vezañ va mignon kwa evit dañsal war ar blasenn Plougerne. Ha pa 'm en gavet 'Moa gwelet e-kreiz ar blasenn tri pe bevar en em gannañ va mignon ka en doa kroget en unan da zad-kozh a yoa e walldenn. Trink anezhañ dreist ar benn teil en ar poullaouez. Setu e soñjal me oan ket chomet pell da ziskouez a vri, oan deuet droet buan a-walc'h d'ar gêr. Setu 'benn ar fin An eured a yoa bet d'ar Gwener o eem dirak an aotrou maer, da Sadorn vintin dirak an aotrou person, ha goude oa ket bet anv da vont d'ar restaurant peogwir va zud ha tud va gwaz a yoa ken paour an eil hag egile. Setu petra a yoa graet, risañ ar greñch a oa lakaet evit Remi kwa. Setu oa bet traoù da zebriñ, traoù da evañ. An dervezh-se oa bet ar gwall amzer kenañ, oa bet glav, kazañ ha surtout oa bet avel, avel kenañ. Setu war-dro pemp eur oa deuet unan bihan, un paotr bihan a deu da lavaret deomp oa deuet er vag war ar reier. Setu diouzhtu tout dud hon doa savet oa ket bet anv da cheñch an dilhad, pep hini en doa tapet ar vorc'h pe tamm ar c'hrog er rastell ha buan da red tout an dud treuzek an aod. Treuzek an aod. Poan en gavet, ar vag a yoa war ar reier, oa e chome daou vartolod war ar vag. Setu ar red a yoa bet saveteet ha kaset un ti tostañ da d'an endommañ kichen ar chiminal kwa. Met a-raok mont kuit o doa lavaret oant ket o-daou nemetken war ar vag ar re-mañ a yoa bet e Bro-Saoz e verzañ ognon. Hag on e tont en-dro betek Rosko, met o doa ket gellet antreal er porzh Rosko a-benn ar fin oant engavet e Plougerne war ar reier. Met a-raok mont kuit o doa lavaret oa un all ganto hag hennezh a yoa kalz yaouankoc'h Hag hennezh a ouie neu. Setu e plas chom war ar vag, oa ploñjet en dour, hag hennezh en doa kaset an arc'hant gantañ, an arc'hant an ognon en e zenturenn. Setu p'o doa klevet an dra-se, va gwaz ha daou pe dri all oa ket anv ken da chom war-dro ar vag, oa ent da glask ar paotr, ar paotr er reier ya. Me ha me a yoa aet da, da welet war, war, war zereud moa lakaet er vantell hag on aet da welet ar vag. Met pa moa gwelet an, an, tout an dud en em gannañ, gouzout piv en dije un tamm plankenn pe tamm an daou pe dri zar goullo, goullo ougnon, ha meus un tamm ar c'hastolorenn, on aet me, me an kuit hag on aet treuzek ar gêr. Hag 'moa ket graet 500 metr c'hoazh, klevet unan e, e goulenn sikour un tu bennak, setu oan diskennet war bord ar mor, hag em boa gwelet unan yaouank en esa en, en em lakaat en e za, touesk ar bizin. Setu gant va boutoù oan aet memes en dour hag em boa sikouret anezhañ da sevel, en doa nemet ken e roched gantañ. Kollet ar senturenn, n'oa nemet e roched. Setu ma gellet mestra lakaat anezhañ en e za hag eñ lakaat war, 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 war skoaz ha me am boa savet anezhañ war an tevenn. Hag aze war an tevenn oa un tamm un tamm loch evit lakaat an traoù da evit mont da besketa, penaos e vije lavaret ar paneroù, n'ouzon ket penaos pe, pe anv e vez. Hag me hennezh an paourkaezh a yoa e krenañ gant riv, setu petra 'm boa graet, lakaat va mantell war e gein. Ha me atav edo e krenañ e krenañ, setu petra 'm boa graet, kemer anezhan etre va vrec'h mod-se da dommañ anezhan. Ha just va gwaz e antreal pan oa gwelet an dra-se, oa ket bet pell tapet ar paotr ha strinket anezhan e-maez an oa ket a-walc'h c'hoazh en doa kemeret pezh a yoa kouezhet war en doa kemeret ar maen a yoa aze ha strinket ar maen dihebenn dezhan, oa ket bet izhomm da strinkañ div wech ar maen, ur wech a yoa a-walc'h. Setu petra hon doa graet, hon daou, va gwaz ha me, hon doa diskennet anezhan er, er, mor adarre quoi. Hag on, on aet kuit, ha me a-raok mont kuit, moa kemeret ar mein a yoa leun a goad. Setu p'on en gavet er gêr, e-kichen ar gêr, moa kuzhet ar maen war c'hleuz ar park an ti, hag an dervezh war-lerc'h, memes em boa toullet un tammig evit lakaat ar maen er c'hleuz. An, der, an dervezh war-lerc'h, en ur soñjal, an dud oant ket gwall breset da lavaret d'an archerien oa en gavet un dra bennak, setu an aotrou maer ha daou archer a yoa deuet hag o doa kavet ar paotr touesk ar mein hag oa lavaret ma paourkaezh paotr a oa aet e benn a-benn d'ar maen quoi. Setu an sadae istor ar maen a peus kavet n'eo ket tamm bet ar maen da servije evit malañ. Bremañ e c'helle kontañ peogwir an tad-kozh a yoa a yoa marv 20 vloaz a yoa, hi a yoa matre 5 vloaz ha 80 quoi.